La la mano, la. Mesmo toetrandala ndraiky viavy ty. Mesy volagniko izy toetrandala ndraiky viavy. La zegny izy koa fa nahita viavy, hina heny, hina tsy heny, izy zegny indrindra baka tojo lay tiany tojo izy alokanazy karaha raha fa olo heny tena tifiry taona igny viavy. Comment se chou karakory zegny hoe karaha fa olo heny nefa misy plan zegny izy. Ny sahala ndraiky zegny ny viavy ndraiky sahala mba volagnan'olo hely fa tingitringitry sahala tsy ela vino ndraiky le plan'olo azy ke karaha ty zegny izy zegny tsy voatery anjenganao zegny manao viavy zany, izy zegny tsy voatery anjenganao gnababy mikoragna aminao, mety mba titady relation, mety raha hafa fa zaho mahita volan'antsika zoty maro zegny indrindra zaza vaizo zegny izy koa mba volagnanao igny indrindra volagny za maholo hainao za mahainao izy tsy raha voatery olo hainao nde hivolagna aminao, tsy voatery olo hainao hivolagna aminao fa mety olo matangala relation fo zegny, marina sa tsy marina, raha karaha zegny ke za ty bika fa nikoragna tamin'izay zegny nahazoako an'olo raha misy multimilliardaire zegny antsika tamatavy aty, za fa nikoragna taminazy misy formation zany nde nitsaboako taminazy, formation mahakasiky exportation. Tamin'ny fotoana zay zegny za magnantegna maro amin'olo mpanambola miavo fa au contraire ny raha hitako zay zegny tiako volagnina aminao eto niany zao ty zegny hoe relation zegny raha important be. Nde na formation tao za javoavy izy ndesiny hoe izy mikoragna hitanao tany karaha ty aza ve ndôntsika ndray juska brona tamin'izay zegny natsapako maro raha nianaranay tany l'école nefa hoe maro zegny raha tsy nianaranay tany l'école hitako tagnatin'ny formation atao zany formation d'exportation ary zay zegny volagniko aminao eto io zegny raha tsy azonao ialagny relation donc zegny anjaranao viavy zegny mampioma hoe ampimboako ato nampimboako ato fa io zegny eny alala fô izy koa anao tsy agnano fa io zegny fort probable lalaka mahita viavy tianjeny azonao ya raha magnano zegny tsy tianjeny fô fa anao zegny mampiomba izy hoe na mety aminao na tsy mety aminao fa anao zegny tsy mahazo tsy afaka anao tonga de mirejeté olo eo eo anao afaka mivolagna la vérité io raha zegny karaha ty afaka ataonao zegny raha karaha zegny fa io mazava aminay hoe hainay koa izy tsy agnano io fa tsy midika anao miavo fa mivaninanantsika zao ty zegny maro ny miavo azonao tsy izy manahaky nalalagna anao fotoana zegny izy ky zay toetra ambonao manahaky nalalagna anao ke raha magnano zegny zay raha mba hitako amin'ny fiainagna zegny mahatonga za mba mivolagna hely fô fa ataoko fa nisy raha zegny azonao niresaka tamin'ny raha nivolaniko zao. Izy koa anao zegny amin'ny Facebook zadigny mbala misy vidéo zegny amin'ny YouTube ary, izy koa anao zegny amin'ny YouTube mbala misy vidéo amin'ny Facebook, avy zegny misy lien ambadiky ty, izy koa anao zegny mila formation zegny ke atokisako anao peace and love.